Дьокуускайга Ньурба улууһун күннэрин иитинэн Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар түөрт музей холбоһуктаах улуус эриэккэс экспонаттарын быыстапкатын арыллыыта буолла. Көрөөччү дьүүлүгэр сүүстэн тахса былыргы мал-сал өссө чинчиллэ илик дьикти булумньу турда. Улуус бэрт интэриэһинэй уонна баай устуоруйатын кэпсиир тэрээһинигэр Ньургуйаана Егорова тиийэ сырытта. Ньурба оройуона биир Саха сирин кырдьаҕас улууһунан биллэр. Этнографтар үөрэтиилэринэн ньурбалар Хаҥалас сахаларыттан кэлбиттэр. Онтон сүгэ сылдьар ааттара номоххо кэпсэнэринэн Бүлүү бөлөх сахаларын төрүттээбит Ньырбакаантан силис-мутук тардыбыт. Улуус эриэккэс булумньулара сэдэх экспонаттара Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын музейыгар хараллан тураллар. Музей фондатын биир тарбахха баттыннар тэрилэ түөрт аҥаар киилэ ыйааһыннаах аарыма батас буолар. Атын музейдарга бу истибэтэҕим маннык улахан батас баарын. Бу омурдаан аҕа ууһун батаһа диэн ааттыыллар. Чаппанда оскуола музейыттан биһи музейбытыгар тиксибит. Онтон бронзовай сүгэ бар. Бронзовай бу Карсузская эпоха аана сүгэ. Бу 2000 биһиэрэтин кэм сүгэтэ. Маннык сүгэ хахайрыгар иккире бар. Өссө биир дьикти экспонат суруктаах хобо иероглифтарын күн бүгүн Санкт-Петербург институтугар чинчийэллэр. Улахан суруга император баһылык диэн быһаарыллыбыт. Кытай суруга-бичигэ буолбатах диэн сабаҕалааһын эмиэ баар. Көрдөрүүгэ барыта Ньурба улууһун түөрт араас музейыттан 106 экспонат турда. 1906 сыллаахха ссылкаҕа кэлбит сектаннар босхолонон дойдуларыгар бараллар. Кинилэр дьиэлэрин, уоттарын, сирдэрин Иркутскай бааһынайдарыгар атылаабыттар. Кинилэр 1907 сыллаахха 17 дьиэ кэргэн буолан кэлэллэр. Олор истэригэр Теленковтар дьиэ кэргэн субу курдук таҥас өрөр станогу бэйэлэрин кытары Ньурбаҕа илдьэ кэлбиттэрэ биллэр. Быыстапкаҕа ураты экспонаттар итинэн эрэ бүппэттэр. Манна былыргы дьон тутта сылдьыбыт мала-сала, тэҥҥэ көмүллүбүт тус тэрилэ, таҥараһыттар иконалара, кириэстэрэ, алмааһы кээмэйдиир ыйааһын онтон да атын киһи интэриэһин тардар экспонат үгүс. Бүгүн Саха сирин бастакы дефектолога Мария Степанова саһарбыт хаартыскаларга билэр дьонун, үөрэммит дьиэтин көрөн үөрдэ. Олох үөрэммит оскуолам первый класстан үөрэммит оскуолабын көрдүм. Мин Ньурбаҕа бээтигэр 36 сылтан баарбын, бэйэм 34 сыллаах төрүөхпүн, быйыл аҕыс туолабын. Хиблигин постоянно харахпар көрөбүн, күөх Ньурба дьэ бу баар дьиҥнээх. Хайдах сыыр үрдүттэн түһэн иһэн хайа дьиэлэр ханан туралларын барытын өйдүүбүн. Ураты экспонаттары бу ый бүтүөр дылы Саха музейыгар кэлэн көрүөххэ сөп. Улуус баай историятын кэпсиир быыстапка Ньурба улууһа тэриллибитэ 190 сылыгар ананна. Ньургана Егорова, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.